iti si Bubukel nga si Chukal Lagip Barangay Baklig, sir, agyaman kami iti ayat ken dungom kada kami nang nangruna kada iti ubing ita nga manarimaan nga income ida inikan iti kasla meriendada ket sapay la kumata iti daytoy nga programam sir ket ay tultuloy mulat ta timang tultulong kada kami.